Hello guys, yo, pini ke Longsangpi Hanse Rong si neli kevang yo. La ne punu lo. Teron sangho Sain Teron alangli keso pangji ajir dingpik lo. Ningkan hini abat dolo. Kachelang imu ave ajok alangli non anta pusi tot kreng. Si nahok dam thekthe akeng ari akeng keso. Pini bemar dak dopik lo. Chethan pulote pini arlo sinda chethan ta itum un-e lasi. Kadokave la jirpo jirpi ke, jirpo jirpi kedo-an atum aphanta choningri lo. Ladak so video along si scanner dolo. Laso scanner along nanglitum sky isivet adulivet tame dovai muvet aphan nangcherap dun-ik tha. Nangcherappo pusi nelitum nening nangthelo Karbi Anglong arat kedo-an pura or Karbi Anglong arat aphanta neli choningri lo. Aro laso video nanglitum lang pen untik nanglitum share vek nangji. Like, comment bo aphi lam lo nanglitum bang laso video bang untik bang aphan nanglitum aphan si nanglitum share-ik tha.